kababalaghan na dapat masimbagan kan mga nanunungdan. Ano nga niyan hapot naan? Ngunyan, uya ang hapot. Ang hapot. Anong oras maabot si BP Henry Maceda? So, grupo po mga kababayan, susamuyang mga pagiriba, yaon naggayod sa airport sa Daraga, sa Bicol International Airport. Nagbirahin na ito from South Korea, kaso Odma. Tapos so iba, dahil ko aram kung sarabay gamusin da nag-aeroplano pa oli digdi o igwang mabas dyan na banggi. Pero ang sigurado ko si BP Henry nasa nag-aeroplano niya na aga pabalik digdi. Sabi sa kuya niya bago naghali, Miyerkules ngaya tukawan mo manggiraray na alas 7. Pero baka ngaya makahabol ako sa programa kung pag-abot sa airport, masundo tulos ako, asin madaradigdi. Yao na, sa airport, nakababa na. Bonjing, dahil pa nasa itaas pa. Dahil na ito makaabot kang programa. Na sabi ni Bonjing, Sir Plano, nasa irip niya daw, to pa sa itaas. Dahil na makabot si BP Henry kan programa ngunya na aga, dyan na hapon na ito mga programa. Pag-aro kayo ng sistema, quarter to 9, quarter to 8, o to pa, nasa itaas pa. Pero ang aldaw daman jing sinda, tulong banggi, nagkaraturog daman sa South Korea, de. Tanagarali sinda digdi, Webes ba yon? Ayaw tama nagpuno kapag programa Biyernes. Pero sa flight ninda is Biyernes na banggi. Sabadong banggi sinda. Sabadong maaga yaon na sinda sa South Korea. Nagkaturog sinda duman Sabadong banggi, Domingong banggi, Lunes na banggi. Kasi banggi dahil naman ang karaturog na nagbiyahe na sinda. Pauli digdi. Kaya ngunya na aldaw, so iba aming pagiriba po, kung makaantos na digdi, takaso banggi, rayaw na sinda sa Metro Manila, so ibang pagiriba mi, karong KBP Henry, mga programa na. Dahil ko aram so iba kung kaiririba sa airplano, pero kung may kaiririba sa airplano, maprograma naman po sinda ngunya na aldaw. Kung dae, sa aga na po mabaralik sinda sa regular na programa. Ano daw lamang pasalubong sa emojing, bahala na? Bahala na. Ang sa kuya tabi mga kababayan na number 0905-6699-722. 0905-6699-722. Kunwaring ngayon, ultimong oras mo na pagkapot kang programa, saka ka ma-announce kang number mo. Kanso, pagpuot na yung mga pig-announce. Iyo, okay. Iyo po, ang nawala talaga man sa nadigdi na sa mga datihan na sa broadcast, si Al Armario Sakako. Sa sunod na taon, mapa Japan girari ang PBN DCGB, sa Japan naman, baka kami kasi Al, makasabay naman duman, may iba naman na pwedeng mawalat na magtukal digdi. Ang DCGB tabi mga kababayan, kundi suday pa nakakaisi. Bago ako naglaog sa DCGB kan 2020
2021. 2020 ata ako naglaog digdi. Nagpasariling na sa Hong Kong ang tropa, anday pa ako. Courtesy yan kan management, pasiriring na sila sa Hong Kong. Paglaog ko digdi, after 2 years or 3 years, nagpasiring sa Thailand. So, tropa, kairiba na po ako duman, taaniyo na ako. So, kasabay na ako pagpasiring duman sa Thailand. Si Al kay to, kairiba na si Al. Tama, kairiba na si Al Armario kay to. Tahod yan na naglaog si Al sako. Pero nakasabay na si Al pasiring sa Thailand. Tama, iyo, naramdaman ko. Pagkatapos kay to, susunod ming travel from Thailand, medyo day kami naka-travel kay haloy-haloy na panahon. Tapos nasundan sa travel me from Thailand, iyo na itong pagpasiring sa Malaysia kan 2019 uruhalawig ay ba 2019 pa Malaysia. Pagkatapos from Malaysia nagbalyo kami sa Singapore 2019 yan. Pag 2020 kariba ako duman Malaysia and Singapore. Kami kasi Al. Pag 2018 kami, 2019. Pag 2020, nagpasiriring naman sa Vietnam. Ako so nawalat digdi. Kaya riba manggiraray si Al. Ako so nag-officer in charge naman digdi. Kaya ito, so iba ko mga pag-iribang so mga baguhan. That time ang mga aniyong pa, si Renz Luna and Jordan Alfaharo. Kami so nagprograma kay ito digdi. Supposedly, kaya riba ako ngunyan sa South Korea, pero nagkaigwa kami ng pagbabago kang plano. So, instead na, pa South Korea, na pagdesisyon na ako manggiraray, mawawalat para mag-asikaso kan istasyon, pinapasiring na nga ako buda sa ibang tropa ni ma'am sa Boracay. Boracay na nga nga ka mo. Taday ka man, take mo makakasabay sa South Korea, taday ki maarasikaso dyan, so paburakay kami. Pero hopefully next year mapadyapan na naman kami, pwedeng makasabay na kami naman duman ni Al. Pero sabi ni Al, garuday na siyang plano na mag-iba, dahil ko alam kung ata basta iyan ang posibleng mangyari. Ay arog po kayang kabot ang may management. Ang pag nakakatipon si ma'am, iyo tulos ang naisipan. Ang sabi man ni ma'am, pigkaral magan mi ngani. Ma'am Brenda, kwartahan na sanaan kaysa biyahe-biyahe. Balo ado nga yatawan ko kamong kwarta nga makatana lamang kamo makadyan sa lugar na yan. Gagarastoson man sana ngayon indo yan sa ibang bagay. Ini ang pagkakataon ngayon ang mga lugar na day mo piguna-una na maabot mo sa bilog na pagkabuhay mo, naabot nindo. Kaya mas maray na aprobit sa ranya nindo ining mga patur na pinag-o-operesir sa Indo kaysa kwartahon iyan, wala man nga mangyayari kang kwartang iyan, maagi sa nangayayan, day ka nakaduman sa South Korea, day ka nakaduman sa Thailand, day ka nakaduman sa Singapore, sa Malaysia, sa Vietnam o sa Hong Kong. Tama man ang gada, no? Kung ito man ang tinarosa ng limawa, tinaon sa mo ni ma'am, niyang kwarta, bahala ka mo kung mag-abroad ka mo, hindi ko may umabroad. Dahil man lamang gayon. Kaya isararay na itong kwartang ito. Dahil ka lamang nagka-istorya sa iba na uning lugar na ini, nadumang ko na ini, uning lugar na ini, arog ka ini ang sistema kang kultura duman, ining lugar na ini, yan na arog pa lang kayo ng mga tao. Ining lugar na ini may mga pwede kang pasyara na arog kayo ni kagayon. At least may mga nagkaka-experience po namin yan. Dahil lang yan sa karahayang buot kan sa muyang management.
particularmente ni Madam Brenda Locsin asin Sir Nonoy Locsin. So salamat na maray tabi sa Indomam and Sir Nonoy, maski ako dai nag-iba duman sa South Korea. Abi pasalamat ko itong sa mga ibang mga pagkakataon na nagsabay ako sa out of the country trip ta, and aram ko masusundan pa yan dahil ang naka-schedule na naman kita sa masunod na taon sa Japan. Ang oras mga kababayan is 9 minutos na sana antes an alas 8 nin pagkaaga. Kaso bago na banggit ni Al Armarayo sa programa na importante ang aldaw na ini para sa probinsya kan Albay. Ngata, ngunya na aldaw tabi matatapos itong 5 aldaw na plaso na dapat na ang Korte Suprema makapagpaluwas nin temporary restraining order para daingo na i-implementar itong disqualification, itong decision sa disqualification case kontra kay Governor Noel Rosal. Kaya ngunya na aldaw, lalao man tangon yan an mga pagbabago, an mga pangyayari na maarabot. Dahilan ta, kung day magpaluwas ang Korte Suprema ng temporary restraining order, asin i-implementar na itong desisyon kang COMELEC na diskwalipikado na magkandidato bilang gobernador si Governor Noel Rosal kanakalis na eleksyon, konsiderado na siyang bakong gobernador taod-taod pag naglaps na itong 5 aldaw na plaso. So, kung iyan ang mangyayari, daitaram kung ano ang proseso para sa pagbaba ni Governor Noel Rosal sa pwesto. Baka igwa pang mga proseso yan, baka kinakaipuan pang mag-apply, magdulok sa COMELEC, so petitioner, si Mr. Joseph Armohelia. Ano ito nga, isa apelyido ni Joseph, ano ini? Ano ini? O yan na Angel? Almugila. Gila. Okay. Si Almugila. Dahil ko aram kung kaipo niya pang magdulok sa COMELEC para insister na i-implementar na ito. Pero iyo yan. Ang sa interview niya to kay kasudma, kay Attorney Jong Bonafé Jr., sabi niya, pag daing TRO, considered as executory na ito na decision. Kaya kaipuan na magbaba si Governor Noel Rosal sa pwesto. Kundi iyo nga niyan, gusto kong tabaka igwa pa man na proseso, medyo madidili ang pagbaba kayan. Baka kaipuan pang may mag-request for execution ka ito. Pero kung magpaluwas ng TRO ang Korte Suprema, in time, sa tamang oras, di dai mababa sa pwesto si Governor Noel Rosal, magpapadagosan sa iyang pagserbisyo bilang gobernador habang nagguhururon o pigdidiskutir sa Korte Suprema ang naunambita na kaso. Kung arinan mangyari, taod-taod tayan maaraman, ini maghapon maaraman tayan, kaya babantayan tatabi yan. Babantayan tang maraiyan ta biglaan sana ka na maburutuan development. Kung sa tong magigiromduman mga kababayan, kanakalis na eleksyon, ginada overwhelming suboto na nakuha ni Governor Noel Rosal bilang gobernador kan Albay. Nakakuha siya ng botong 169,481. Gustong sabihin, pag natanggal sa pwesto si Governor Noel Rosal, ang mga nagburutong ini, mamumundo.
halos kabangang milyon na albayano ang mamumundo dahilan sa indang kamautan, sa indang pinili na maging gobernador, dae na pangyari. Sa ibong kan ginana ninda, ginanakan mga nagboroto, eleksyon. Kundi, ang isyu bagang ngunyan, bako man ginana mo ang eleksyon. Ang isyu nagruluwas, nakumiter na violasyon ni Mayor Noel Rosal, duman sa loob kan 45-day period na ipinagbabawal ang pagpaluwas nin pondo pondo kang gobyerno, alagad nagkaigwa nin pagdidistribuir nin ayuda sa mga tricycle drivers and operators dito sa syudad ng Legazpi sa laog kan periodong iyan. So yaon dyan sa issue na basado sa COMELEC, nagkaigwa nin pagbayular si Governor Noel Rosal. Kaya ito ang kumbaga ito ang nangingibabaw. Natambunan kagustuhan kan supermajority kan albay na ang dapat maging gobernador si Gobernador Noel Rosal. Kagustuhan kan mayoriya na wara subatas ang nasunod, subatas kang COMELEC ang nasusunod. Kung ihilingon talaga, medyo harayoon subaya ni Governor Noel Rosal duman sa mga kalaban, halos nangabaga sana ikadua sa iya, tapos dua pa dahil na ito talagang harayoon. Sabi kan patakaran kan COMELEC sa araw kayong sitwasyon, rule of succession ini. Kaya kung mangyari ini, halimbawa si Mayor Noel Rosal natangkas mananggad bilang gobernador, ang masalida sa iya si Vice Governor Grex Lagman. Si Vice Governor Grex Lagman nakakuha man in supermajority kontra sa kalaban niya kang eleksyon. Halos 3 beses na binayaan, doblehon pa pagtulong pa subuto kan kalaban, pwedeng dai pa makapantay digdi sa boto na nakuha ni Vice Governor Grex Lagman. Gustong sabihin, gusto hununon na maray kan mga albayano na maging Vice Governor si Vice Governor Grex Lagman. Kaya kung mahali man si Governor Noel Rosal na gusto hununon na maray kan mga albayano na maging gobernador, asin masunod itong rule of succession, ang masalida kay Governor Noel Rosal bilang gobernador, gusto hununon man giraray kan mga albayano na magserbi sa probinsya bilang Vice Governor. So, medyo maugmaman itong 463,000 na mga nagboto kay Vice Governor Grex Lagman, si Vice Governor magiging Governor. Kaya lang, ang irony, kadaklan siyempre ka nagboto dumangkik Governor Noel Rosal, nagboto man kay Vice Governor Grex Lagman, halos parehas ang botong nakuha ninda na sobras o kulang-kulang sa kabangang milyon. May mamundo, kabanga ang kadakalang digdi is kabanga ang emosyon. Mamumundo sinda binuto ni dang gobernador mahali sa pwesto, maugman sinda binuto ni dang vice governor magiging gobernor. Pero mas maugmagayod sinda kung day mahali sa pwesto si Governor Noel Rosal dahil lang binuto ni dang gobernador manggiraray, binuto ni dang vice governor manggiraray. So bali iyo yan ang sitwasyon digdi sa probinsya Canalbay. Tapos nagburoto man kay board member Glenda Ong Bungaw bilang iyuan na senior board member, maugmahon man, takon mangyari ini ka boss, magiging vice governor naman si board member Glenda Ong Bungaw. So, bangaan ang emosyon kan mga albayano ngunyan sa mga pangyayaring ini. Pigbabantayan ngunya na aldaw sigurado magkakaigwan in development po ang bagay na ini dahil ngunya na aldaw ang pagtatapos kan 5 aldaw na plaso na ipinagtatao para ang lado ni Governor Noel Rosal
makapagsumilir nin petition for certiorari asin makapagpaluwas nin temporary restraining order an Korte Suprema para de maimplementar an decision kan COMELEC na diskwalipikado si Governor Rosal. Abangan ta na sa natabi yan, ngunya na maghapon, yan tututukan po kan DCGB. Ang oras sa DCGB, alas 8:01 nin pagkaaga. Subukan na ang mga bagong pamurga. BMEG Integra Worm X. Isang tableta lang. Bilis tanggal ang bulate sa loob ng 2 hanggang 3 oras. BMEG Integra Worm X Max. Ang 3-in-1 dewormer na kayang patayin ng roundworms, tapeworms, at external parasites. BMEG Integra Worm X at BMEG Integra Worm X Max. Gamit ng Team BMEG Integra Power Max. Kakampi mo sa panalo. Piperazine plus niclosamide is the generic name of Worm X, and Bendazole plus Praziquantel plus Ivermectin is the generic name of Worm X Max. Must be prescribed by a veterinarian. BMEG Integra Worm X and Worm X Max. Now available sa mga suking tindahan. Oh, padi, nata ka nag-iidali. Uni baga padi, nakagat ki ayam si Nunoy. Maduman kami sa Ravax Animal Bite Treatment Center. Tama ka padi, dapat na magpabakuna. Kung makagat o makamrot ka kiayam o ikos. Taan rabies, daing bulong. Asin nakakagadan kung di maagapan kitamang pagpapabakuna. Iyon ang gad padi. Kaya maduman kami sa Ravax Animal Bite Treatment Center. Ta sigurado ang proteksyon laban sa rabies. Asin pinagkakatiwalaan kan gabos. Sa laog kan lampas 5 taon. Barato asin abot kaya, ta 700 sana. Sigurado ka pa sa kalidad asin serbisyo. O sige na padi, tamado mana kami sa Ravax para mabakunahan na sinunoy ko. Maging bakunado at siguradong protektado sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. Siguradong alaga ka dito. Available man ang iba pang vaccines. Arog kan tetanus toxoid, flu, pneumonia vaccines, asin iba pa. Ang saindang clinic bukas, Lunes, Sundo, Sabado, puun alas 8, sagud alas 5 ng hapon. Ang Ravax Animal Bite Center makukuha sa ground floor kan R&R Suites, W. Vincent Street, Sagnin, Legazpi City, sa Inutan Sana, kan Ape. O mag-apod sa mobile number 0917-104-4591. Ang Ravax Animal Bite Center, Iguaman and Branch, sa Tabaco, sa Inutan Sana, kan Ziga Hospital, asin sa Sorsogon, na makukuha sa Barangay Piot, Sorsogon City, sa Hampangan kan Card Bank. Bukas naman ang pinakabagong branch kan Ravax sa Ligao City na makukuha sa 2nd floor AG Haushan Building, San Lorenzo Street, Gilid, Ligao City. Haranisa na sa St. Stephen Protomartyr Parish. Dreaming of quality learning for quality people? Divine Word College of Legazpi welcomes you To a home that offers you opportunities to enjoy, embrace engage in a new normal by allowing you to continue your education amid the COVID-19 pandemic. DWCL continues to guide you to your future. Thus, online and offline platforms and digital instructional approaches are used alongside traditional face-to-face classes on a limited basis for everyone's advantage and convenience. It offers PAASCO Level 2 re-accredited programs and is committed to provide excellent Catholic education. The application for admission is now going on. The online and on-site enrollment for both undergraduate and graduate programs will be in January 4 to 14, 2023. Classes start on January 16, 2023. Enroll now. No tuition fee increase. For inquiries, please visit the Admission, Guidance and Testing Center or check out our website dwc-legazpi.edu and our Facebook page at Divine Word College of Legazpi. You may also contact telephone numbers 480-2148 or 480-3108 or mobile number 0967-206-7429. Divine Word College of Legazpi. Your success, Our word. Daming ganap in life. Just go with the flow. But after a long day at work, deactivate na and chill out with Embassy Whiskey. Aged in oak barrels for that smooth oaky flavor. Kaya chill muna tayo. Don't mind the stress. Importante, chill ngayong Pasko basta't may Embassy Whiskey. Kaya merry chill muna tayo. Drink responsibly. Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number 1. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Alas 8:05. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras.
Kontra pa man giraray ang Department of Health o DOH na itao ang ikaduwang COVID-19 booster shot sa general population sa ibong kan pagkaraot ka na sa 31 million doses nin bakuna nagakantidad nin 15.6 bilyones pesos. Sigun kay DOH Officer in Charge Maria Rosario Vergere na inipig re-rekomendar sa general population dahilan sa kaipuhan muna ni ining siguruho na an ikaduwang booster ana para sa mga priority groups na kaibahan ang mga health workers, senior citizen as in may comorbidities. Sinabi niya na padagos pa ang sa indang paggibo ng regular na interventions sa mga estratehiya para maglangkaw ang numero ka nagpapabakuna. Sinabi man ni Vergere na katalaan sindang magkaigwanin bakunahang bayan sa Desyembre 5 sa Gud 7 na matutok sa mga aki na may edad 5 sa Gud 11 anyos. Yan ang pangalas 8 Bareta, hali sa DZGB News Base. Ako po si Angel Mustaza. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga binasunod. Revicon, ilabas ang multilakas Ginto Barrel Aged Gin. Ibang ginto. Aluminum hydroxide, magnesium hydroxide, Simeticon Kreml S. Todo bilis, acid alis, in as fast as 15 minutes. Plemix Forte. Plemix Forte, available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Sa inyong nadango ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Masama pakiramdam ko, pero pagka di ba biyahe, paano ang kakainin namin mamaya? Bakit hindi po kayo magpa-check up sa doktor? Mag-asos magpa-check up, iya. Huwag mag-alala. May konsulta package ang PhilHealth para sa lahat. Kung saan sagot ang konsultasyon, laboratory at gamot, laban sa hika, hypertension, diabetes at iba pa. Libre to. Talaga? Sige, magpapa-check up na ako. Alamin ang konsulta provider na malapit sa inyo. Bisitahin ang www.philhealth.gov.ph. Diarrhea pa rin? Kaya pala ang tagal niya sa banyo. Tapos ang diarrhea sa Diatabs. Kaya bilis gaan ang pakiramdam. Bilis gaan pa sa bulsa. Works in as fast as 1 hour. Basta diarrhea, garantisado ka sa Diatabs. Alagang Unilab yan. Loperamide is a generic name of Diatabs. If symptoms persist, consult your doctor. Ang nagmamahal, nagmamahal. Si Papa, uuwi para magpasko sa Pinas. Lutuan mo with Maggie. Kumpleto ang pamilya ngayong Noche Buena. Lutuan mo with Maggie. Gawing magical ang Pasko. Lutuan mo ng may pagmamahal with all-in-one Maggie Magic Sarap. Kung lahat ay nagluluto na nagagaling sa puso, ang sarap ng magic ng Pasko. Ang nagmamahal, nagmamagi. Maggie Magic Sarap. Sa luto mo, sumasarap ang buhay. Mag-Maggie Magic Sarap ngayong Pasko. All-in-one sa sangkap pampasarap. Kaya Christmas dishes, magical. Ubo? Plemix! Hika? Plemix! Plema? Ilabas yan! Plemix Forte Lagundi Capsule and Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Plemix! Basta lagundi, Plemix! Vitix Segundo L is the generic name of Plemix Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Ubo? Plemix! Hika? Plemix! Plema? Ilabas yan! Plemix Forte Lagundi Capsule and Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Plemix! Basta lagundi, Plemix! Vitix Segundo L is the generic name of Plemix Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Imagine your usual drive turning into the perfect trip with just one turn at a McDonald's drive-thru. Imagine biting into crispy and tender chicken McNuggets right now. Imagine taking a sip of a creamy McCafe coffee float while singing along to your playlist. Imagine your daily drive as perfect as that. No need to imagine. Just take a trip to McDonald's drive-thru. After a long, tiring day, time out na muna. Deserve mong mag-chill with Embassy Whiskey, aged in oak barrels for that smooth, oaky flavor. Kaya, chill muna tayo. Embassy Whiskey. Drink responsibly. Embassy Whiskey. Chill muna tayo. Hi! Sue Ramirez po. Naniniwala ka ba sa mga signs? Sign na yan. Nauulan. Sign yan na may bisitang darating. At pag mahapdi ang whitening soap mo, aray! Sign na yan to try Silka Green Papaya Soap. With regular use, ito ang puting walang hapdi. Dahil ang tunay na sign ng pagpapaputi, kita in as early as 7 days. Are you free for an interview? Sign yan ng Bright Future. Also available in sachet. Mabibili sa inyong suking tindahan at supermarket.
Oh, sign na yan to buy Silco Green Papaya Soap. Yan si Kong Joey Salceda, may tabang sa edukasyon. Yan si Kong Joey Salceda, problema ka may solusyon. Yan si Kong Albayano, orgulyo, an idol mi paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, an ligasiya niya rumdo. Infrastruktura mga tinampo, sa tabang niya may eroplano. Tapos na plano, yauna mismo an makikinabang permitawo. Garantisado an pakagibo kan Bicol International Airport, yo. Kada ko lang matatawanin trabaho sa segundo distrito, Albayano. Yan si Kong Albayano, orgulyo, an idol mi paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, an ligasiya niya rumdong. Whatever the event may be, we cater it all. Bicol Food Delights Catering Services and Function Halls, the perfect events hall you wish to have. We cater to your needs, such as food, catering service, venue, event coordination, event styling, event host, party clowns, and more. We also offer grazing table services as delightful and sumptuous addition to your events. Try our best-selling menus: baked lasagna, creamy carbonara, baby back ribs, lechon kawali express, buttered chili pork, and BFD fried chicken. Also try our crispy dinuguan, baked spare ribs, beef salpicao, beef stroganoff, chicken galantina, and hot prawn salad. Bicol Food Delights Catering Services. Visit us at the second floor, Purok 2, Barriada, Barangay 38, Gogon, Legazpi City, or call or text at 0919-094-2572 or 0927-353-4407 or 0977-029-2404. Bicol Food Delights, your people's taste delight. Diarrhea pa rin, kaya pala ang tagal niya sa banyo. Tapos ang diarrhea sa Diatabs, kaya bilis gaan ang pakiramdam. Bilis gaan pa sa bulsa. Works in as fast as 1 hour. Basta diarrhea, garantisado ka sa Diatabs. Alagang Unilab yan. Loperamide is a generic name of Diatabs. If symptoms persist, consult your doctor. Tay! Unang sahod ko ngayon! Aba, shot muna tayo. Tamang-tama, may 4 kantos ako dito. Sa bawat pag-asenso sa buhay, sabayan natin ng Ginebra San Miguel. May tapang, sarap at init sa bawat tagay. Sing-init ng samahan ng pamilya o pagkakaibigan. Cheers! Sarap! Ano tay? Tara, dinner tayo. Ako taya. Ha? Buffet ba ka mo? Ginebra San Miguel. Sulit hanggang huling patak. Drink responsibly. Ginebra San Miguel. May tapang, sarap at init sa bawat tagay. Sing-init ng samahan ng pamilya o pagkakaibigan. Drink responsibly. Ang Juvenile Justice System and Welfare Act sarong lakdang para mailigtas ang mga aki sa paggibunin krimen asin matauwanin justisya ang biktima siring man maging ligtas ang satuyang komunidad. Sakop kay ni ang mga aki na hababaan edad sa 18 anyos na pigaapod na child at risk. Ini ang mga aki na vulnerable asin nasa peligro nin pagkomiter nin kasalan dahil sa personal o pangpamilyang rason o dahil sa social circumstances tinda. Mga nagsuway sa lokal na ordinansa asin nakagibunin mga saradit sa ng pagkakasala o misdemeanors kung sain ang lay naglatag na ning proseso para sa saindang intervention. Sakop man kan lay na ini ang children in conflict with the law o mga aki na piga-akusaran, naakusaran o napatunayan na nagkasala sa laykan Pilipinas. Sa linog kan Juvenile Justice System and Welfare Act, ang mga 15 anyos asin mga aki na sobra 15 anyos pero hababa sa 18 anyos na daing discernment exempted sa criminal liability. Ang mga aki na exempted sa criminal liability na pwedeng i-prosecute asin ikunkun sa karsel pero da man tulos sinda bubuhian o pipabayaan. Ipapairaro man gararay sinda sa child sensitive process para madeterminaran kung paano sinda magiging responsable o maging responsable kan sa indang ginibo. Inipigigibo sa paagi kan manlain-lain na aktibidad asin metodo na angay sa saindang edad asin sirkumstansya kay bahan ng assistance asin rehabilitation programs para sa mga aki asin sa indang pamilya. Maski sinda ligtas sa criminal liability, alagad bako man sinda libredo sa civil liability. Protehiranta ang sa tuyang mga aki, iligtasin da sa peligro na makakomiter nin krimen. Aramon ang mga paagi asin metodo kan Juvenile Justice System and Welfare Act sa pinakaharaning opisina kan Regional Juvenile Justice and Welfare Committee Secretariat, 3rd floor, Pag-ibig Fund Building, Legazpi City. Magapod o mag-text sa 0950-061-8901. Ang isinasali na dugo sa tao ay isang lunas na hindi maaaring likhain mula sa mga artipisyal na bagay.
Ito ay nanggagaling sa mga taong may mabubuting puso, mga bagong bayani na kusang loob na nagbibigay ng sariling dugo upang makasagip ng isang buhay. Makiisa sa Dugoyanihan sulong sa pagtulong ng dugong Pilipino. Makipag-ugnayan sa pinakamalapit na health center sa inyong lugar para sa schedule ng Mobile Blood Donation Drive. Tay, hindi ka nawawalan ng ginagawa? Naglilinis ng bahay, naghahanda ng agahan, at kung ano-ano pa. Pag nagbe-breastfeed ako kay nanay, ginagawa mo lahat para tulungan kami. Nakikita ko nga si nanay na laging nakangiti at masaya. Idol kita, tatay! GSM Blue ang kasama. GSM Blue. Choose mas true. Dahil ito ang GSM Blue. Drink responsibly. Choose to chill and enjoy the true flavors of Mojito, Margarita, Gin Pomelo, and Cosmopolitan with GSM Blue. Drink responsibly. Christmas time, nasa DCGB, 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 DCGB. Desisiete minutos na tabi makalihis ang alas 8 ng pagkaanga balik kita digdi sa programang Ang Hapot. Ini manggiraray tabi sa indong kairibanan ultimong aldaw kang pagkapot kan programang ini si Jomar Bien. Sa aga makakairibanan naggiraray na po nindo digdi ang regular na kagsadiri kang programang ini si VP Henry Masada. Kanakalihis tabi na Domingo, November 13 na sulo ang Municipal Hall kan Banwaan kan Santo Domingo. Matindi so kalayo, halawig. Nagpun na alas 12:30 na under control ata ito. Banggi na. Siguro alas 6 na banggi pasado. Pero na fire out, mas matanga na. Matanga na. And even na fire out ito, maski kamatanga ang kambanggi, bigla pang may minakalayo. Nag-follow up kita kay ito sa Bureau of Fire Protection kay Senior Fire Officer 4 Joseph Martinez ang Fire Marshal kan Santo Domingo ta aramon ta kung ano ang resulta kan sa indang investigasyon pero dai pa natatapos ang sa indang investigasyon alagad igwa na sindang pinagluwas na fire incident report. Sa fire incident report pigsasabi na nagpuon ang kalayo garo sa sarong parte sa ibaba tapos nagsakat and dumana uminalawig so kalayo. Kung pigkontaktangon yan si Fire Marshal Martinez para maramanta may mga iharapot lang kita duman sa fire incident report asin iba pang mga detalye kay ni. Nasa linya na gayod, good morning tabi sir, SFO4 Joseph Martinez, live po kita sa DCGB, initabi si Jomar Bien na maray na aga po sa imo. Good morning tabi sir, sa imo at sa mga nagtatangog po sa DCGB. Apa, pinapudan ta katabi sir, dahil lang ta gusto milang malinawan kung ano na so incident so investigasyon na pinagigibo nindo may connection sa pagkasulukan Municipal Hall kanakalis na Domingo sa Banwaan kan Santo Domingo na igwana tabi ka mo kang final investigation report tabi sir. So far sir, ora pa kami sir sa final, nasa progress pa lang kami which is isusubmit mi na lang po nga ngunyan aldaw may mga bagay-bagay pa po na dapat asikasuhon at katulad po ng mga evidence na ipapadarami pa sa Manila na talagang duman siya nagpusa to kalayo. Apo, duman sa fire incident report na ipinaluwasin do,
nabanggit tabi duman na Fire Marshal na affected area, the affected area was identified to be at the ground floor area na nag-extend na sana pasiring sa second floor. And pigsasabi, so gustong sabihin kayo na nagpuon sa kalayo sa ground floor? Opo, duman po sa, actually, sa pagiling-iling may sa investigasyon, nagpuon po siya doon sa kisamikang dating BGMP office. Duman sa ibaba, duman sa likod ng pinaka-building? Opo, duman po sa baba. So, sa baba, kang admin ata yun, na building, o admin office, duman sa baba. HR. Okay, nakalaog na ako dyan. Kung malaog ka digdi sa municipal o sa printera, nasa udyan. madiretso ka, tapos maluwas ka duman sa likod, madumang Yes po, liko mo sa wala, yaon duman sa BGMP building. Yes po, opo. So extension naman lang ito kan original na municipal building, ang BGMP building. Iyo po, garo iyo ang ang setting niya. So nakadukot siya duman sa municipal building sa original. So nagluluwas na duman sa Kisamika ito, duman nagpuon sa kalayo. Opo, garo duman po ang sa investigasyon ni po, bali duman siya sa Kisame mismo. Kisamikan BGMP building office. Kaya duman nakakabit so ilaw. Iyo po, yan duman nakakabit so ilaw, which is pigiling-iling mingiro yun ang punan. Ang itaas ka ito, ang ibabaw ka ito, so administrator's office sa kaso office. HR. So bali paggali duman, so kalayo nagsakat na duman sa second floor. Then naapektaran ito ng opisina kan Human Resource Development Officer. Opo, sir. Ang kataning ka ito sa administrator's office, di ba? Opo. Then mayor's office naman ang katakaning. Magkataraning. Pero may mga pirang meters lang po ang distansya kay ito. Duman sa admin office, sa administrator's office. Pero may may distansyang diit. Naubos tabi Fire Marshal, so inabot kang kalayo pati sa opisina kan budget. So dumambaga sa Oro Inutana sa Balyong parte sa may Depo siya. Di po siya naabot actually. Napula man tulos digdi sa yung sa administrator's office. Yeah, napula man po siya. So ibang opisina sa second floor. So dumana sa may parteng sa may Puruna, pakala po sa mayor's office. Dain naman ito inabot kang kalayo. Day naman po. Pero nagka-damage dahil sa tubig. Iyo po, dapat mo kaya dugdugon maraki tubig para din siya magrekindle. Just in case tan kalayo ba po once na init yan, may dakulaw ng possibility na kay ko siyang kalayo, mainit na siyang dati. So duman sa pahayag po nindo Fire Marshal Martinez, nagluluwas na garuda ima na power play tad suilaw baga na babanggit mo na kasubago na posibleng pinuunan. Opo, dahil man po siyang power play na naiiling mi sa investigasyon. Garo duman sa po talaga nag-aali duman po sa receptacle. Sa receptacle. So electrical ano ba apod nindo kayan? Anong term nindo kayan sa BGMP? Parang sa BGMP po pwedeng overload or short circuit. Iya ba ang kanang kaan. Una ko ang apod nindo kan sa faulty electrical wiring. Aron kayan? Ang faulty electrical wiring po kaya once na di mo po gamit yan basta ang faulty electrical wiring once na nag-construct ka, maaraman mo tulos na sala na dati ang ang wirings mo. Pag ginamitan nindo ka iyan, may problema so pagkabit kan wirings. Sa wiring na. So ligtas siya na. Okay. So anyway, may bakong may mga naka-stack pa diyan. Paano kasi may
may nag-restorya, ang bida nga ya tinuyo, tabata nga yaon nga ya dyan sa bodega sa mga election results. So, bali, wala man po wala man. So, that time na nangyari, ito, wala man po ning whatever protest or electron fraud. Yan po naman naka-stack. Mga papers na sa mga ballot boxes na sa mga lata baga po. Iya. So, dahil man iyan maluwas na arog ka ng gulo, dahil man na question sa eleksyon di ba? Pero na-damage ito? Na-damage? Nagka-irinit siya. So, usually na nagkasurot monoblocks, sa plastic na sa agriculture, may mga papel man na nagkakuran. Pero election. Napano ito, Angel Solinya, pakicheck daw giraray. Hello? Hello, sir. Okay na. Sir, di nagkaigwa naman kamo ki pag-aadal kayan. Piratabi so nagluwas na damage sa nasang nangyaring insidente. So, sa kami po, pigsuso ko mabaga po yan sa per square meters. Per square meter? Oo, 15 per square meters. So, naglalog siya almost more or less mga 15 million plus. Alat. Pig susukol ni doon damage, depende sa kadakulaan kan lugar na nasulo. Opo. And digdi sa Santo Domingo, sabi mo 15 million so damage? Oo, ang sukol po kaya kaan. So totally talaga. Subos na ang kuan. So sa building siya, bako lang apart nung kuan affected. Gamot na yan na pigwan, nakasabay na yan sa sukol. Napanood yan lahat ko natabi. Ma-redial daw kita. Baka yan tabi. Angel, paki-off tapos i-redial mo. Alat ko natabi, sir, nag-iba sutanog kang madali naman lang ini, pero may lilinawon lang kita. Madali lang. Sabi ni Fire Marshal Martinez, ang damage is 15 million more or less lang. Inda, aputong paliwanag niya kung nga 15 million kasi nasabi niya square meter, depende sa square meter. Gustong sabihin, dahil man kay riba sa kwintada sulaog. Garo dahil kay riba sa kwintada sulaog. Maraman ta sa kung paano pagkwenta nila kayan kan Bureau of Fire Protection. Kung nihilingon ta, kung kasabay sa mga laog ka ito, ay sobrang damage. Bako lang 15 million. Baka structure lang ang kwintada. Dahil kaya ako masyado familiar sa Bureau of Fire Protection sa pagkwinta kayan. Baka ang pinagkikwenta lang kay Bureau of Fire Protection is so struktura. Dahil kaya riba ang laog. Babalik ta. Para mas malinaw lang tabi. Para mas malinaw. Nasa linya na Giraray. Maray na agagiraray tabi, Fire Marshal. Good morning po, Giraray, sir. Nagangalas ako is 15 million na damage. Ano, sir, ini? Nagkakwenta ang Bureau of Fire Protection, di kaya sabay sa mga laog na nasulo? Structure po, structure. Structure lang. So, kaya mampalan, arog lang ka ini ang kantidad. So, pag gigibo ka mo kan report tabi, sir, damages, ang ikwintada lang nindo so structure, depende kaya man sa kadakulaan ka nasulo. And digdi sa kaso ka ini, ang total affected area is pira po na square meter ito? Uto pa po na sa hindi ko matandaan po, tayo doon sa report po. Pero may natutala ini sa 15 million. Opo. Okay, so paano ito pag-arog ka, sir? Paano na itong sa mga kagamitan na nasulo? Ano ito? Paano kaya? Agad na lang kami sa indaki certification or affidavit na arog ito so nangyari na usually anarog ba kaining nasa government insured din sa GSIS. Apa. Oo, so bali magad na lang kami sa certification kang sa insurance kang mga gamit kung ano man na nagkakuan sa furniture and fixture. Yun man lang po ito. Yung tagagamiton man hindi yan pag ma-claim sila kang insurance kaya po may certification man hali sa indo ade na nasolo. Opo, sir. Okay, so yung man sa natabi
Fire Marshal, gusto mi man na malinawan, medyo haluy-haluy na dahil may na kukuha pa so talagang resulta kan. Unless na may pangapudan katabi, sir, kung igwa kang pangapudan sa mga paradangog sa digdi sa DCGB, go ahead, please. Go ahead, please. Ang pangapudan ko lang po sa publiko, so bali before po kita mag-ali, kung maali man kita sa arong, situit na naka-octobus na appliances, kung di man po talaga kaipuhan na may kuryente sa laog, paki-off ta ang breaker. So, pinaka-main switch. So, sa may mga fuse baga po, kaya para sigurado po. And then, bago po kita magkaturog sa banggi, pasituit na naka-unplug gabos na appliances kung di man kaipuhan, di man pigagamit. Okay. Dakulang salamat tabi Fire Marshal Joseph Martinez kan Santo Domingo Bureau of Fire Protection. Thank you very much po. Okay po, sir. God bless po. Yan mga kababayan, si Senior Fire Officer 4 Joseph Martinez and Municipal Fire Marshal kan Santo Domingo. Medyo piglinaw talang tabi, medyo baga nagkapira ng labi na sarong semana, data pa talaga nakukuha ang pinaka-eksaktong informasyon. An Santo Domingo, dahil pa man ang Bureau of Fire, dahil pa man nagpaluwas kan sa indang final investigation report. Ngunyan pa lang ata matatapos na aldaw, isasubmit pa lang ninda. But igwa na kitang nakaputan na fire incident report and dumantapig babase itong sa mga haputa kay Marshal Martinez. Medyo malinaw na, malinaw na po sa tukso nangyari duman sa Santo Domingo. Sabi ni Mayor Jun Agos kan makaulay ko, igwa naman na mga nag-pledge sa iya na matarabang para ma-rebuild itong mga nadistroso na parte kan Municipal Hall kan Santo Domingo, Albay. Idiretso ta na ini, tabi, commercial ko nakita, commercial. Tawad na labi luwens, lapos na kita commercial ko natabi kita. Oras sa DCGB, alas 8:32. An oras hatod sa Indokang aluminum hydroxide, magnesium hydroxide sa Meticon Kreml S. Todo bilis, acid alis, in as fast as 15 minutes. Plemix Forte. Plemix Forte, available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Revicon, ilabas ang multilakas. Silka Green Papaya Soap. Dahil ang tunay na sign ng pagpaputi, kita in as early as 7 days. Milo. Milo Energy. Magpursigi. Aray pero di bibigay. Heidelin Diaz po, yan tayong mandarigma. Pag makulog ang hawak, tama na ba ang maghaplas? Pag nawaraan init, igwa pa bang epekto? Bitin sa akin yan. Magpastas Alaksan. Alaksan FR. Diretsyong aksyon, tapos ang sakit ng katawan. Laban lang, Alaksan. Unilab yan. Ibuprofen paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. May plus ba ka mo sa life? Yes! Dapat pati ka pinindo may plus man. Arugan Jim's 3-in-1 Coffee Mix. May plus ingredient na igwang kakaibang sangkap. Kaya kung magkakape man lang kita, igdi na kita sa kapeng may sangkap na marhay sa salud. Igwan man lain-lain na variants na pagpipilian. Jim's 3-in-1 Coffee Mix with Spirulina. Jim's 3-in-1 Coffee Mix with Wheatgrass. Jim's 3-in-1 Coffee Mix with Grapeseed Extract. At Jim's 3-in-1 Coffee Mix with Ganoderma. Sa inka pa, kape na may halong herbal, i-Jim's Coffee na yan. Asin tabangan kumusog ang immune system. Dapat sabayan in proper diet, healthy lifestyle, asin sabayan in pag-inom ng Jim's 3-in-1 Coffee Mix. Mamabakal ang Jim's 3-in-1 Coffee Mix sa indong mga suking tindahan. Straight po bahid lang, makapitin. Kaya ang sipon, gamutin from within. Gusto mong bilis ginhawa, mag-Neozep with virus defense action ka. Neozep, mabilis, magaling. Works in as fast as 15 minutes against sipon and all its symptoms. Unilab yan. Phenylephrine HCl chlorphenamine malic paracetamol is the generic name of Neozep Forte. This is not an antiviral drug. Taken every 6 hours. Dr. Garcia here with Sipon Facts. Sa unang simptomas, may sipon virus na sa loob ng katawan. Baka di sapat ang spray o pahid lang. Dapat maggamot with virus defense action to help protect your healthy respiratory cells. If symptoms persist, consult your doctor. Madya na, magpabakuna. Marahay na barata. Ang mga bakuna, pinarani na sa Indo. Pwede na ika magpabakuna
pagbakuna asin booster sa saod, terminal ng sasakyan, daungan or pier, simbahan, eskwelahan, opisina, plaza, malls. Aramo na schedule sa indong lugar sa paagi kan sa indong lokal na gobyerno. Magpabakuna asin magpa-booster na para sa mas makusog na proteksyon kontra sa COVID-19. Pagbakunado, ang pag-iwas sa malalang helang ng COVID-19 garantisado. Sa booster, pinalakas, pinaslakas. Sarong pagirumdom, hale sa DOH Bicol CHD. Sa 6 na buwan, maraming pwede magbago. Pwedeng ikasal, o maging single. Pwedeng maging konsentidor, o maging swabe. Tulad ng Ginto Barrel Aged Gin. Pinatagal sa oak barrels para lumabas ang swabing sarap nito. Ibang Ginto, Ginto. Drink responsibly. Ginto Barrel Aged Gin. Ibang Ginto. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa. A perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa. Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Masama pakiramdam ko. Pero pagka di ba biyahe, paano ang kakainin namin mamaya? Bakit hindi po kayo magpa-check up sa doktor? Mag-asos magpa-check up, iya. Huwag mag-alala. May konsulta package ang PhilHealth para sa lahat. Kung saan sagot ang konsultasyon, laboratory at gamot, laban sa hika, hypertension, diabetes at iba pa. Libre to. Talaga? Sige, magpapa-check up na ako. Alamin ang konsulta provider na malapit sa inyo. Bisitahin ang www.philhealth.gov.ph. Mag-apply. Yes, sir. Kaya magbuhat? Hindi ako sakitin. Mabilis kumilos? Hindi ako sakitin. So, kaya ba ng lakas mo? Hindi ako sakitin. Next! Kulang ang puro resistensya lang. Mag-Revicon Forte. Tumutulong ilabas ang multilakas, muscle, buto, tugo, mata, at puso with proper diet and exercise. Revicon Forte! Unilab yan. Amino acids, multivitamins, at minerals ang generic name ng Revicon Forte. Usapang Rayuma. Aroy! Naggamot na ako pero masakit na ulit. Mahal. Magaling dyan, Skelan. Up to 12 hours todo ginhawa mula morning hanggang evening. Mas tipid pa kaysa leading naproxen brand. 950 SRP lang. Magaling nga! Sa Skelan, mas gagaling ka! May anti-maga na wala ang paracetamol. Unilab yan. Naproxen sodium is the generic name of Skelan. If symptoms persist, consult your doctor. Pagbibili ng gamot, alagang sumpok, alagang trusted, alagang dekalidad, alagang Unilab yan, alagang Unilab yan, alagang Unilab yan. Alagang Unilab yan. Hi! Sue Ramirez po. Naniniwala ka ba sa mga signs? Sign na yan, nauulan. Sign yan na may bisitang darating. At pag mahapdi ang whitening soap mo, aray! Sign na yan to try Silco Green Papaya Soap. With regular use, ito ang puting walang hapdi. Dahil ang tunay na sign ng pagpapaputi, kita in as early as 7 days. Are you free for an interview? Sign yan ng Bright Future. Also available in sachet. Mabibili sa inyong suking tindahan at supermarket. Oh, sign na yan to buy Silco Green Papaya Soap. Daming ganap in life. Just go with the flow. But after a long day at work, deactivate na and chill out with Embassy Whiskey. Aged in oak barrels for that smooth oaky flavor. Kaya chill muna tayo. Don't mind the stress. Importante, chill ngayong Pasko basta't may Embassy Whiskey. Kaya merry chill muna tayo. Drink responsibly. Sis, you don't look anemic anymore. Ang secret ko, United Home for Sulfate Iron. With proper diet and exercise, tulong para hindi maputla at sakitin. Healthy blood for a healthy glow. Unilab yan. Iron is the generic name of United Home for Sulfate Iron. If symptoms persist, consult your doctor. United Home First Sulfate Iron. Healthy blood for a healthy glow. Ang isinasali na dugo sa tao ay isang lunas na hindi maaaring likhain mula sa mga artipisyal na bagay. Ito ay nanggagaling sa mga taong may mabubuting puso, mga bagong bayani na kusang loob na nagbibigay ng sariling dugo upang makasagip ng isang buhay. Makiisa sa Dugoyanihan sulong sa pagtulong ng dugong Pilipino. Makipag-ugnayan sa pinakamalapit na health center sa inyong lugar para sa schedule ng Mobile Blood Donation Drive. Christmas time, nasa DCGB.
40 minutos na tabi, makaliis ang alas 8 dit pagkaanga. Balik kita digdi sa programang Ang Hapot. Inimang giranay tabi si Jomar Bians. Contact number 0905-6699-722. Aramon tanaan mga informasyon hali sa satuyang mga pagriba sa Luans. Nasa linya si Luens Barcena. Luens, pasok. Salamat tabi, partner Jomar. O ay si Jomar maray na aga sa mga paraan tabay, sa mga dagdag pang bareta, matrayumpong na ikundusir sa syudad kan Ligao, digdi sa Albay. Ang pagtanom nin mga mangrove sa sitio Tambak nga Unon, Ligao City, kasuod kan mga delegado kan Miss Earth Fire. Ini ang impormasyon na ipinagpaabot sa karamang kan DCG, bignis na kung saan iyong ansaro sa mga programang ipigbubusol ni Alcalde Fernando Gonzales kan syudad kan Ligao para protehiran asin ikonserbar ang kagayunan kan Costa Rica sa syudad asin mapangatamanan ang natural na kapalibutan na magtataon ng dagdag na income kan mga komunidad aran digdi. Nagkasararo kaya ang mga delegado o kandidata kan Miss Earth Fire na kaya sinda naglilibot sa bilog na kinaman asin nagbisita digdi sa Ligao kan Albay. Tanganin na ipromoter sa gabos na dapat pangatamanan kan kapalibutan asin malabanan ang climate change. Sigun man sa pagkikitaulay kan DCG News kay Alcalde Fernando Gonzales asin Congressman Fernando Didi Cabredo, nauog masinda sa pagbisita asin pag-host kan preliminary competition sa akma o saro o sakto sa indang advokasya na isalbar ang kapalibutan sa climate change na iyo man og objeto ka na Miss Earth. Kaya sa ngunyan, pagkatapos ka na nagkapirang aldaw na stay digdig ka na mga delegado ang saro sa mga ipinaglalauman na Cabredo asin Nara Gonzales na aside sa mapromoter ang turismo na makaukod ang gabos na pangatamanan ang kapalibutan sa paagi kan mga sadiri nilang effort sa ngani ng maprotehiran laban sa naglalalang sitwasyon kang climate change digdi sa palibot. Mga dagdag na barata hali. Yes. Ano itong pigtaranom ninda? Makawan? Mangrove. Makawan niya na. Mangrove. Di, nagralab to sa dugi. Nagralab to sa dugi. Di, minarationg ka ito sa mga makiniso ng mga, tabay. Ang basta da sa kapalibutan, go sindamas ki Ayos man na. Oo. Ang iba day mo lamang mapalab to sa mga arog kaya. Iyo baga. Pero sa mga taga-ibang nasyon, i-enjoy yun pa na turungtong sa mga konsainsain bagang mga daga kan baybayon, bagang mga dugi kan sinda nagtaranumduman sa nasambitan ng lugar. Ang inatidiran, bakong kan sa pagpresko, nag-atinder ka kayan? Oo. Pagkatapos kito sa ibang mga activity, dahil ka naman na kayo, bata nagbalik ka digdi Dahil na kita na kay bata, pagkabanggi kayo ito, nagtigo ki preliminary competition. Oo, may mga na duman pagkatapos ng preliminary competition, nag-humanitarian program sinda sa mga manlain-lain na lugar sa Ligao. At isinito na ito so pinaka-main activity, nag-mangrove planting sinda. Iyo. Piraso, dahil ko kaya naman masyado na monitor so report mo. 24 iyan. Mga taga-ibang nasyon. Opo. No arin ang pinaka-pinal na. May nahiling akong pigigibo bagang stage na dyan gigibohon. So, ano ang gigibohon digdi sa Ligao? Coronation na diretso yan o ano lang, saro sa ng partikang pageant? Saro sa ng partikang pageant ini tabi OIC Jomar. Ini nga aktibidad na ini, daan na nag-host so syudad kan Ligao. So iba man na so Miss Earth Water ngaya, so Miss Earth Queen, nasa iba man na lugar tabi Pater Jomar. Tangani nang magkaigwa mang preliminary competition duman. Ibangon yan si strategy kan Miss Earth. Ano ang naglilibot sinda sa manlain-lain na lugar? Ano ang competition digdi so talent or ano? Miss Earth Fire preliminary competition. Kaya ako kaya ikaw medyo kabisado mo yan tapos may mga kairibang mga bading. Ako masyado Tas hindi ba mga matibay sa mga arog kanade sa mga competition? Anong competition ang gigibuhon diyan sa Ligao? Ang ginibo sa Ligao tabi Pater Jomar, so gay na competition, tapos nag-showcase ka. So gay na competition na ito, so mga long gown ang ipinag-showcase. So kung paano sinda magrampa ka na mga produktong albay, natahik mismo kan mga albayano. So pigibod yan sa Ligao, itong so long gown competition. Kan Miss Earth na ang fire group. Roger. So diyan man gigibuhon so talent competition.
Dai kita tabi partner Jomar kay impormasyon kayo. Antaramon sa nayo to sa nag-pageant na ito. Kung ano ko ta na, kung may mga iba dyan na mga competition, pag abot naman sa swimsuit competition, i-assign ko sa diri ko dyan. Awara man. Dahil, Aralaba subado. sa first district sa nalagod ako. Dahil ko mapa-assign dyan. Tama baga. Takunigwan na kan sa swimsuit competition, ako ang mapa-assign sa third district mo na. Iyo baga. Pero nahiling ko sa mga post ni Kong Didi Cabredo. Iyon naman sana, nagpaka-swimsuit na baga. Project na tabi partner Jomar. Buda, ang pinaglalauman man digding resulta, nara Kong Didi, buda, nara Alcalde Fernando Gonzales, ini baga mga taga-ibang nasyon ini, di 24 nasyon. Pagka bisita ninda, magagayunan sinda sa mga pasyaran, digdi sa syudad Canligao, sinda naman sumairistorya sa mga kapwa ninda kanasyon, sa indang mga respetibong mga lugar, na ngaya magayon duman sa Ligao. Mabisita ngaya kita duman. Di madagdag, ang pigdaglauman ninda, dagdag na turismo, buda pag-increase man kan economic activity sa syudad Canligao. Okay. Ayo, magayon. Uni sa kuya palan, tinausa ko ni Angel, so resulta kan giniribo na dyan na activity kan November 10. Basahan ko na lang pagkatapos kan report mo. Roger. So yan tabi partner Jomar, ang mga dagdag pang istorya, alidigdi sa luwas. Ako po, si Luwens Bursi Barsana. Salamat tabi, Luwens, kan mga informasyon halik dyan sa luwas. Ni palang digdi, may post na sa City Government of Ligao, kasuod ba? Ang sabi digdi, Ligao City crowns Jessica Ciancino of Canada as Miss Earth Ligao 2022 in the preliminary pageant held at M Plaza, Batang, Ligao City, November 21. November 21, kang Lunes. So, nagkaigwa na palang dumaan ng coronation ka November 21 sa preliminary pageant. Ang resulta, ang nangganang Miss Earth Ligao, ini na nga ni si Jessica Ciancino kan Canada. Igwa man pala na Miss Earth Air Ligao. So nagkaigwa man kipagpipili so Ligao nasa dirin ng pili ang Miss Earth Air o Paros, Belgium. Tapos gumina naman na Miss Earth Water, Ligao, Colombia. So Miss Earth Fire, Ligao, Australia. Saka so Miss Earth Tourism, Ligao, Indonesia. Pero so pinakamayor na premyo, Miss Earth, nako atabi kan sinabi ko na kasubago, si Jessica Ciancino kan Canada. Sa long gown competition winners, ang gumina na tulo, nga ta daw ini tatulo kinagdigdi, long gown competition winners. Cuba, si Sheila Ravelo Perez, kan Cuba. Tapos susaro pa, si Janela Paz, kan Peru. Asin ang pangtulo, si Andrea Aguilera, kan Colombia. Tapos si gwapa man ni special award, Miss Infinity Closet sa Australia. Angel nga anong award na Infinity Closet? Nakalaog lang siya sa aparador? Anong Infinity Closet? Tawan niyo ako informasyon kung anong Infinity Closet Award. Bako akong anong gusto sabihin ko kan? Sponsor po ata yan Cubano. So mismo nag-sponsor ang pili ko si Sir. Okay. So sa opinion ni Angel, sponsored ni Kisarong Clothing, tapos ito na nagpili kung sisi ang gusto ninda. Okay. Na ano kaya closet, di ba closet parador? Okay, nga taday lamang didikan swimsuit competition. Ay, gusto mo swimsuit? Ay, ba? Nagduman sinda sa atong lango yun. Naso nagparasyar sinda, pero so talagang swimsuit competition kan Mr. Diamond digdila na. Okay. Pinahiling talaga ako ni Angel sa mga nagpakabikini. Sa Marine
Kaya natamanagitan ako ka ni Mrs. Sabi sa ko ni Mrs. magiling sa nada sa iya pag nagpaka-swimsuit na. Kaya kan pag swimsuit mo duman sa Boracay, Angel, picture ang takade ako naghihiling sa imo, madagit si Mrs. Ayo yan. Digdi po yan pigibo sa ligaw. Igwa naman pala na resulta. So, ganyan ko lang nasabutan. Binaranga sa apat mga kandidato kan Miss Earth, kandidata, Miss Earth Fire, Miss Earth Water, Miss Earth Air, ano pa ito saro? So daga, di ba? Apat pa gayan. Fire, Water, Air, ano pa? Basta, ano pa ito nga ni saro? Ano? Fire, Water, basta yun, apat yan. Pigbara nga sa iba-ibang lugar, ang ano yung sa tuya, digdi, so fire, Miss Earth Fire, napigibo sa ligaw. So, yun na yan. Okay. Alright. 51 minutos na po, makalisang alas 8 nin pagkaaga. So kasod pala na pig-interview ko sa DPWH si Alan Imperial. Pagkatapos kan interview, pinahiling niya sa kuya video representation kung ano ang mangyayari duman sa controversial na proyekto. Manait Ridgeview Road opening. Magayon man pala. Magayon ng Jing. So sa plano kung masunod dito kung masunod ditong plano. Duman sa day po nakaisi, may proyekto ang DPWH diyan sa Bakakay duman sa Isla kang Kagroray na tinampo na poon namantaw tutanagan maagi ni sa ibabaw kang kabubuldan kan Manait. Duman agad sa pinakapuro bagat sutuktok. Kan bulod ba ko lamang ngay sa gilid. So pinaka tuktok na kambulod, duman talaga pinaagi sa tinampo. Tapos ito pating lugar na ito, yung sa mga paboritong pigsasarkat kan mga environmentalista, so mga hikers, mga mountaineers, magayono na lugar, tapos minakam sinda duman, nagkaburulabog sinda, kan mahiling na igwa ng tinampo kang pagsarakat ninda duman. So nagkaigo ng investigasyon, ang sanggunian, and eventually nagkaururo na may mga nasiripan man na violasyon arug kan environmental compliance certificate and ansabi duman sa special session na naabutan ko man yan ito, although dahil ko napunan, ma-comply na so DPWH kan environmental compliance certificate na pinag-impose kan DNR dahil ang proyekto is ang kabilugan na laba is 6 kilometros pero binaranga sa 5 sa patakaran kaya kan DNR pag ang tinampo dahil naglapwas sa 2 kilometros dahil mo kayo pon magkuha ki environmental compliance certificate. So proyekto binanga sa 5 kaya sukada sa road dahil manag 2 kilometros pero kung hilingon mo tasarog pon 6 kilometros pa lang kaya patawan manggirari sila. Kaya suspendido mo niya ng patrabaho hanggang dahil nakakuha ang ECC o Environmental Compliance Certificate. Kasod nakaulay ko si Mr. Alan Imperial ang tagapagtaramkan DPWH. Tapig-update ko nga niyan. Iyon na yan. Ididiretso na ito pero kay po nasundon lang itong iba pang mga requirements. Magkakagawa pa ng inspection site visit duman so DNR asin iba pa bago mapapadagos ito o bago matawag kan ECC. Pinahiling sa kuan ang project Domanjing 25 metros na lakbang na tinampo na mag-aagi dyan sa bulod. Tapos duman sa pinakatuktok magiging 30 metros an lakbang kan tinampo. Andalan bako lang na basta tinampo kung matapos igwang portion para sa auto, igwang portion para sa bisikleta, igwang portion na para sa tao. So, arbel kan mga tinampos na dinevelop sa ibang lugar. Garo-arog kayo dahil mo nindigdi sa
Embarcadero, so di sa Boulevard, Legazpi. Garo arog kayan. Arog na gad ka ng ang sitwasyon kan tinampo, pero mag-inibong ang agihan kan so bisikleta, so tao mag-inibong. Digdi baga sa Legazpi, sa sarong side man lang yan. Diyan sa Legazpi Boulevard. Ito so nahiling ko duman. Magayon man ang gadaan mangyayari kung malawas ito sin matapos. Kaya lang may nagharapot man, baka ngaya napunan iya na arog ka yan, na tinampuan lang day natapos na, day na nagkatarapos, baka mangyayari kan ngaya arog ka itong proyekto sa ibang lugar, na ipunan sana, day na nagkatarapos, na distroso lamang so kabubuldan, day man nagdara nin progreso sa lugar na ginibuang kan. Pero inasigurar ini ni Mr. Alan Imperial, and even si Serda, nakaulay ko si Serda mismo, si District Engineer Serda, siniguro niya na matatapos iyan asin magkakaigwa kan mga development. Tama gayon nun, kulong sa plano kayo lang, very short lang sa pagka-istoryahan me, at naghihidali man sana ako. Anyway, we just hope na kung po na ang proyektong iyan, tapuso ng iyan. Ayan, sige, dahil ko na, igwa pa ko itong ibang iralaog na mga iristorya. Kaya lang, haliputo ng oras tayo, ilog tango ng mga informasyon natin sa luwas. Arin dyan ang inutunta, si Joshua. At si Joshua muna. Joshua, pasok, tabi. Yes, good morning Tabi, Kuya Jomar. Good morning sa mga paraantabay, sa mga dagdag ang barata, sa kulang challenge, ang makapag-inganyan pa ng dagdag na mga residentes na magpabakuna kontra COVID-19. Lalo na ang pag-abot sa booster shot, alagad padagos man ang Daraga Municipal Health Office sa Pugapugang Esfuerzos na madagdagan pa ang tudukanin bakuna. Ngunit aldaw, yaon ang vaccination team kan Daraga sa Purok 4 sundo 7 kan Barangay Tabon-Tabon. Asin Purok 5 sundo 7 man kan Barangay Peña Francia para sa Barangayan Suyod Bakuna. Mantang ongoing man ang vaccination, nakalatag man oro aldaw sa Daraga Covered Court. Sa aga, Webes, Nobyembre 24, mapasyar naman sa Purok 1 sundo 3 kan Barangay Tinarado, Buda Purok 1 sundo 4 man kan Barangay Gabawan. Pag-abot na Biyernes, balik naman sa nasabing duwang barangay para tapuson sa mga day inarabot na purok. Kung maririparo tabi, Sir Jomar, talagang sisurod na kan mga bakunador ang kada purok kan mga barangay. Tangan inang aboton sa mga dapat mabakunahan kontra sa nasabing helang. Ang pangapudan ni Municipal Health Officer Dr. Edna Flayatan, padaguson ang mga bakunador asin na makipag-coordinar sa pagpabakuna kontra sa COVID-19. Tangan itang malikayan o protektado ang jamos kontra sa malalang sintomas kang nasabing helang. Joshua, may nagpapabakuna pa man daw? Ano sabi? Yan ang challenge, Sir Mar, Sir Jomar, na inamin man sa tuya ni Dr. Tan, na talagang nakulang challenge sa iya na makapag-inganyar pa ng mga pabakuna. Ngunyan, halos talagang padiit na ang nagpapartisipar sa pagpapabakuna kontra sa nasabing helang. Sana magpabakuna naman giraray. So iba kaya sa mindset, dahil naman ngayang gihilang? Dahil naman. Siguro, daraman kang pagturos baga, Sir Jomar, kan restriksyon. Takandati bagang mahigot pa ang mga restriksyones, ang saro bagay sa piga ang bakuna. So ngayon since nagturos-turos na, medyo naano naman sa iba na magpabakuna. Pero padagos ang pag-inganyar kan mga bakunador lalo na kan DH pati man digdi sa Daraga Municipal pero Office. Magpatudok man diyan. Pero sa lang mindset yung kan mga tao na tamili maluwag na daray na arabo naman yun. Then, ang totoo bagad Joshua, yaong pa ang COVID. Correct. Nagdiit sa naso bilang ka na tatamaan o nagkakaigwa ng grabing epekto nagpabarakuna na. Kaya kung ikaday ka na bakunahan, pag ikasinakob ka, magbasol ka na sana. Roger, tabi. Sige tabi, Joshua. Yes. Okay, so yun tabi ang mga dagdag kang informasyon na ligid sa Daraga Albay, Joshua Bino, DCGD. Salamat, Joshua. Ang sakuyang pade, nasa linya. Padeng Jimmy, anong sayo? Ano ba ito? Anong sayo? Anong sakin? Pasok, pade. Awain si Jimmy. Ano na, pade? Malabog pa di ang mo. Garo tinamaan kan lipot sa radyo mo? Ayos lang, pade.
Oh, niya ako sa... Kamo, ika pa di aram ko, halik ka sa Sokor. Now, South Korea, kami digdi, nasa Nokor kami. No Korea. Dahil nagpa-Korea. Ano ito pa di? Labugong kayo. Marabason pa di ang aeroplanong nalunadan mo? May problema nga ni sir planong nalunadan may. Ano problema? Pagali duman sa Terminal 2. Oo. Ang Terminal 3 ka na iya, Manila International Airport. Oo. Gari na kami nasa Pugonta, nakasarado na baga. Dahil man nag-aandar sa makina. At padetod ka sana sa aircon sa malipot na South Korea. Dahil nag-aandar sa makina tamay pa duman sa laro. Iyo. No, tapos maboy yung umandar, suminayog na. Medyo na digdi sa Bicol International Airport. Pagabot naman digdi, aluyo na naman kami nakapa. Nga ta? Dahil naman ang bubuksan, so mayor na puwertahan. Tapos dahil na napupunta sa makina. Di dapat palang kaan, taday ka mo ipababa. O minira ba naman ka mo pabalik sa Manila? Ikutan na sa plano na naman. Kanya nadadangog may, pinalagadi na sa irarong ka na aeroplano. Linagadi sa aeroplano para makaluwas ka mo. Matindi ang eksperyensya nindo pa de? Oo, mga kung kami naman sa Manila, mga 1 hour sa laog na kukulong. Oo. Maboy na nagwakitik muna, dahil kukulik so battery duman. Hindi ako na nung depekto duman sa makina. Tapos duman sa kuhan manipila kan Kung kay Reba ko ta si Bunjing, madali on sa naan resolveran? Maboy yung lumayog, dahil na napupundo sa makina, sabi pa rin. Dahil na nagpupundo sa makina? Dahil na nagpupundo sa makina, dahil man kami nakakaluwas, dahil man napuksan sa binta, so gate. Matindi, matibay ang aeroplanong nalunadan nindo. Matindi, mga 30 minutes naman, 45 minutes kami sa laog. Dahil na nagpupundo sa makina, sige sa nandalagan. Sige sir, dapat magpundo na so makina, tanganing makabaraba na kami. Sige sa nasuandar. Dahil na inalat na maubos ang kigasolina gayod, kaya ka mo nakababa. Nadangog may sa irarom, may pagto-troubleshoot nga duman sa irarom. Nadangog may nagsisirot sa irarom. Maringani pa de, bakong nangyari iyan pa de, nasa layog pa ka mo, takong niya sa itaas ka mo, may masunod na airplano, madyan sa irarong kang airplano na sa bagong airplano, tangani na magsirot sa irarong. Sa itaas o labang ko ta, so trabaho. Maringani na kababa na. Grabe sa experience namin. Pag namin nga ni, dahil niya, kapag dahil ni makaluwas, kataning ko si Vic, si Tuyang, niya ko, pasaunta na ining bentana. Yan na kita lumuwas. Iyaw na ko taginibo mo. Sinibot duman ka lalagari, hindi ko na nun linagari duman sa Rome. Sagod nang nakaluwas na kami, kaya diretso ng Urulian. Matindi. Ayos ang experience nindo. Matindi sa experience nindo, ha? So ibang experience sa kamo na istorya pa de. Alanganin ng oras. Alanganin ng oras ta. Grabe pang pilot, pati ni Director ko yan, nagagapon nini naman sa Korea. Sige sa nang lakaw-lakaw, ug manulon. Garoso aking nawawara sa kinaban, naglalakaw-lakaw sa nanding direksyon. Ayan kami pa de. Sige pa de, salamat pa de. Thank you very much yan, pagkababayan si Jimmy na salita. Ang inistoryang eksperyensya, bako sa South Korea, ang inistoryang eksperyensya, so pagsakay na sa aeroplano, ali sa Manila, pabalik digdi, na nagkaiguan ng Rimelaso. Okay, sige, nagarapot na sa yung mga pag-iribatabi digdi sa Ligaspi, baka tiyan magkakadarang na nindo sinda sa mga programa.
Sa aga, ang makakairiban na po sa programang ini, si VP Henry Maceda. Sa ngaran ni Bonjing Tanay, sa Lado Teknikal, mga nagpaabot ng impormasyon sa luwas, si Joshua, asin si Luens. Initabi si Jomar Bien, mabaluskan sa inong pagantabay. Pangangasim at sakit ang tiyan na pabalik-balik? Baka hyperacidity na yan. Ang tamang solusyon? Cremeles tablet. Bilis tanggal lang sa gabal na hyperacidity in as fast as 5 minutes. Parang kasing bilis ng commercial na ito. Mag-Cremeles tablet na. Unilab yan. 750 pesos SRP. Aluminum hydroxide, magnesium hydroxide simeticone is the generic name of Cremeles tablet. If symptoms persist,